Falo n'asturianu en casa, con los mis fíos, con la mi compañera, escribo n'asturianu, asina que imaxinaivos lo feliz que toi de ver cómo escolinos y escolines d'esta ciudá participáis en esti concursu, onde hai premios pa dellos colexios, hai diferentes premios, y que como novedá esti añu, pal colexu ganador, y una novedá importante, pal colexu ganador, que nun voi decir todavía cuál ye, pero pa esti añu y los vinientes, el premiu ye pal cole. El que ganéis, el premiu que ganéis, ganáislo pa la vuestra escuela porque ye una pizarra dixital.